Pada saat batuk atau bersin, terjadi pelepasan virus dan kuman yang berasal dari pernafasan melalui udara maupun cairan dari dalam tubuh yang dapat menular pada orang lain. Mari mulai tinggalkan kebiasaan lama yang salah, cegah penularan penyakit dengan melakukan cara batuk dan bersin yang benar. Berikut etika yang perlu Anda perhatikan jika Anda mengalaminya. Tutup hidung dan mulut menggunakan tisu atau sapu tangan saat merasa ingin batuk ataupun bersin. Jika tidak ada sapu tangan atau tisu, Anda bisa menggunakan lengan dalam baju Anda. Hal ini untuk mencegah tersebarnya virus di lingkungan Anda yang dapat menular ke orang lain. Segera buang tisu yang sudah dipakai ke tempat sampah. Kemudian cuci tangan dengan menggunakan air bersih dan sabun atau pencuci tangan berbasis alkohol. Ingat, cuci tangan Anda dengan cara yang benar. Dan yang terakhir, gunakan masker untuk mencegah masuknya debu atau kotoran lainnya, sehingga Anda cepat sembuh dari penyakit flu dan batuk, serta dapat mencegah penularan ke lingkungan Anda. Hidup lebih sehat, mulai diri sendiri dan untuk kita bersama.